Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 14, Nihnih ni Baibal relnak Hebru a ngan pahnih a hme panga in 12 tiang. A biatlangpi Khamhnak hruaitu. Pathian nih ser a rak i timhmi vawlei uktu dingah khan vancungmi cu a chia hna lo. Atu i kan chimmi hi cu vawlei kong cu a si. Sihmanhsehlaw Cathiang hmunkhat ka ah Pathian, minung hi zeidah a si i a kong hi na ruah? Minung hi zeidah a si i na hnakkar ah na tenh? Caan tawite chung cu vancungmi hna nak niam deuh ah na ser taktak. Sunparnak le upatnak kha na chinh i zeizong vialte uktu ah na ser tiin a um bang khan a si lehlam. Pathian nih minung cu zeizong vialte uktu ah a ser ti a si. Zeizong vialte timi chungah hin thil vialte an i tel dih. Sihmanhsehlaw minung nih zeizong vialte a uk lo ti cu kan hmuh ko. Cucaah cun a sullam zeidah a si hnga? A sullam cu Jesuh ah khan kan hmuh. Caan tawite chung cu vancungmi nak niam deuh ah khan a ser taktak i cucu Pathian vel thawngin mi vialte kan ca i a thihnak ding caah khan a si. Cun thihnak a ingmi ruangah khan atu cu sunparnak le upatnak kha luchin ah chinh a si cang ti kha kan hmuh. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu aa tlakmi thil hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Minung cu an sualnak kha a thianhpiak hna. Minung sualnak a thianhtu le an sualnak a thianhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an Pa cu aa khat ko. Curuangah cun Jesuh nih ka unau hna ti kawh kha a ning a zak lo. Amah nih, Pathian, ka unau hna sinah na kong cu ka chim lai. Aa pummi an dihlak hmaiah nangmah cu kan thangṭhat lai, a ti bang khan a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Mark a ngan pakhat, a hme 21 in 28 tiang. A biatlangpi, khuavang a ngeimi mipa. Kapernaum khua ah a va phan i Sabbath ni ah cun Jesuh cu pumhnak inn ah khan a kal i a cawnpiak hna. Phungbia cawnpiaktu saya pawl nih an cawnpiak hna bantuk khan si loin hmual ngei ngaiin a cawnpiak hna caah an khuaruah a har. Cu liote ah cun khuavang nih a tuahmi mipa pakhat kha pumhnak inn chungah cun a rung lut i, Nazareth khuami Jesuh, zeidah na ka duhnak a um? Keimah hrawh duh ah maw na rat? Nangmah cu Pathian lamkaltu a thiangmi na si kha kan hngalh ko ṭung, tiah a ti. Jesuh nih khuavang cu, Dai tein um, mipa chung khan chuak, tiah a ti. Khuavang nih cun mipa cu fakpi in a thin a thintak i fakpi in a auh i mipa chung cun a chuak. Mizapi cu an khuaruah a har tuk hringhran i, Mah hihi zeidah a si ee? Cawnpiaknak thar phunkhatkhat maw a si? Hi pa nih hin khuavang kha chuak u a ti hna i an ngaih ko dah ngai tiah an ti lengmang. Cucaah Jesuh thawngpang cu Galilee ram hmunkip ah khan a thang. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal ca chungin ruah awk tete kan ngeinak caan a si ta rih lai. Hebru cakuat cu hlanlio Khrihfabu, Judah zumtu hna sinah ṭialmi theology lei in a rummi cakuat a si. Kan ṭhencheunak ah caṭialtu nih Jesuh kong a chim tikah Pa Pathian nih zeizong vialte kha Jesuh Khrih nawlngeihnak tangah a chiah dih hna tiah a kan cawnpiak. Cun Jesuh nih kanmah caah amah lungtho tein a tuar i a thi tiah a fianter. Cucaah kan theih bantukin a thihnak hmuhtonnak nih minung vialte kha ṭhatnak a pek hna lai. A thihnak thawngin Jesuh Khrih nih thihnak hrimhrim kha a tei i zumhawktlak tein amah a zulmi vialte caah Pathian dawtnak hawikomhnak tlinnak ah zungzal nunnak innka a hunpiak hna. Cun cakuat nih a kan theihter bantukin unau tiah a kan auh. Kannih cu Pa i fapa le fanu hna kan si. Fapa Jesuh Khrih ah fapa le fanu hna kan si. Hihi kan zum maw? Cucu kan fian khawh nakhnga le kan nunter khawh nakhnga Bawipa sinah bawmhnak kan hal maw? Atu cu thawk caan a si cang. David nih Pa Pathian le vawlei sertu nih zeizong vialte cu a ketang ah a chiahmi kong kha hla in a sak. Baibal chung i amah ketang timi biafang nih a sullam cu amah nawlngeihnak tangah tinak a si. Hihi Messiah i Salm a si. Israel caah a ra dingmi biakammi Messiah lei kha a sawh. Khrihfa kan si bantukin Salm cauk kha Khrihfabu nih phungning tein nifatin thlacamnak a simi Liturgy of the Hour ah kan cam. Bishop, tlangbawi, deacon le biaknak lei mi vialte nih thla an cam i mi sawsawh pa le nu paoh caah thazaang pek a si. Thiang Thlarau ceunak thawngin Jesuh cu Pa nih a thlahmi a si ti kha kan hngalh i zeizong vialte cu a ke tangah chiah an si cang. Thil vialte lakah amah cu khamhtu le bawi zong a si. Cu chungah nangmah le keimah kan i tel. Jesuh kha kan Bawipa si dingin kan hal cang maw? Kanmah le kanmah kan lungretheihnak, kan hmailei, kan chungkhar, kan phaisa vialte kha a ketang ah chiah kan i thim cang maw? Asilo ahcun nihin cu thawk ni a si cang. Jesuh ra law ka khamh ko tuah. Jesuh ra law ka Bawipa si ko tuah. Hliamhma a pumi, a ṭhawngṭhami na ketang ah kan i chiah. Thawngṭha chimtu Mark nih nihin i Missa raithawinak caah chiahmi thawngṭha ah Jesuh nih pumhnak inn ah a cawnpiak hna tikah a cawnpiaknak cu rabbi dang hna he aa lo lo tiah a kan chimh. Mipi nih nawlngeihnak he a cawnpiak hna ti kha an hngalh colh. Cucu amah cu minung ah a cangmi bia thluachuah thumkomh Pathian i a pahnihnak minung a si caah minung pakhat in kan lakah a ra. A nawlngeihnak cu Pathian nawlngeihnak a si. A thawhṭhan hnu tlawmpal ah le Pa sin a kai hlan te ah a zultu hna kha a rianṭuannak pehzulh dingin a thlah hna lioah vancung le vawleicung i nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u law Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kaan fialmi vialte hna kha an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Nan sinah a zungzal caan dongh tiangin ka um lai. Matthai a ngan 28 a hme 18. Cucu hell khuachia a thiang lomi thlarau nih a buaitermi pa kha Satan nih Bawipa Jesuh bawmhnak kha a do kho lo tinak a si. Khrihfabu cu Khrih pum a si. Amah cu pum i lu a si. Nawlngeihnak cu kan sinah pek kan si cang. Cucu kan zum maw? Mi le mi kar ah remnak sertu cu lunglawmmi an si. Atu caan cu Missa kong he pehtlaih in kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Mithiang hna nih Missa raithawinak an pom hmuhning hna. St. Thomas Aquinas, amah nih khuaruahhar ngaiin Missa kongah hiti-in a ṭialtak: Missa raithawinak nih sualnak ngan a tuahmi hna caah sual ngaihthiamnak kha a pek hna. Miṭha hna caah sual hmete a tuahmi hna kha a ngaihthiam dih hna. Sual dantatnak chung khan a luatter hna. Dinnak vel kha a karhter i a herh bikmi vel laksawng hna zong kha a coter hna, tiah a ṭialtak. Cucaah Catholic Khrihfa hna nih Missa raithawinak ah nifa kan i telnak thawngin thluachuah vel tampi kha kan hmu hrimhrim lai. Zateh singpawl. Voikhat ah zateh singpawl cu biakinn chung i mi an luh lioah innka pawng i a dir lioah khan sualnak ngan ngai a ngeimi mipa thlarau pakhat kha a hmuh. Mipa cu ṭih a nungmi rawhnak tiang a phan laimi sualnak a ngeih caah amah cu a ṭih ngaingai. Cuhleiah mipa pawngah khuachia pakhat nih a dirhnawh ko kha a hmuh rih. Khuachia nih cun mipa kha a uk ko. Asinain pumhnak a dih hnuah mipa cu a hmuh ṭhan i a nunning aa thlen dih kha a hmuh tikah a au i, "Na sualnak naa ngaichih maw?" tiah a hal. Cu tikah mipa nih cun khulrang in, "Kei cu sualnak ngan a tuahmi ka si. Asinain Missa ka ngai lioah thlacamnak cauk chungah biatak kan chimh hna: Na sualnak cu senhri bang sen hmanh sehlaw hawrha bangin kan ranter lai ti kha ka rel. Mah ca ka relmi thawngin Pathian sinah sual ngaihthiamnak ka hal. Cu tikah ka sualnak vialte kaa ngaichih i sual thlahnak lungthin ka hun ngei i siangbawi sinah ka sualnak kaa thlah," tiah a chimh. Singpaul nih a hmuhmi mipa cu biatak tein sual aa ngaichih ruangah le Missa raithawinak i a dong kho lomi ṭhatnak ruangah mipa a sualnak vialte ngaihthiam a si kha kan hmuh. Hi a cunglei kong he pehtlai in Missa tuahnak hmun i aa telnak thawngin siseh, aa tel lomi paoh nih toidornak he kan sualnak kha Pathian sinah kan phuan ahcun dawtnak he a tlingmi Pathian nih a kan ngaihthiam lai ti kha kan hmuh khawh. Cucaah Missa raithawinak ah aa telmi paoh nih sualnak a huatu Pathian hmaiah toidornak he lut in i tel cio cang u sih. Jesuh nih Saint Matthias a cahmi bia. Missa raithawinak ah kei cu toidornak he ka ra i zei bantuk sualnak a ngeimi hmanh nih zeitluk in an ziaza a ṭhat lo hmanh ah sual ngaihthiam a duh ahcun kei cu timhcia in ka um ko. Annih nih sual ngaihthiamnak an ka hal ahcun kei cu ka ral hmanh kha ka ngaihthiam ko lai, zeicahtiah kei cu daihnak le zaangfahnak he ka rat caah a si. Kei cu sianthiamnak he ka ra i a rummi dawtnak in ka chappiak kho lomi sifakmi an um lo, cun thazaang a dermi kha thazaang pek awkah vancung in rawl kha ka run put hna. Mitcaw hna kha khua hmuhter ṭhannak ding ceunak ka pek hna. Lungkhawnnak vialte kha ka nemter i ṭihnak vialte kha ka hlawtter dih hna. Mah hi cu Pathian sinin hnemhnak amah pum in chimmi bia a si. A thiangmi Missa raithawinak kong kha kan theih lo hmanh ah hi bia thawngin zumhnak le bochannak kha Pathian sinah biatak tein ngei cang u sih. Saint Goretti of Nazianzen. Hi minthang ngaimi Saint Goretti a pa a nunnak kha kan rel ahcun thinphan thlalaunak tiangin a zaw i a thi dengmangnak kong kha kan hmuh. A pa cu a tha a dih tuk caah a cawlcang kho ti lo. Rawl zong a ei duh ti lo i a hnu bik ah a pa cu zeihmanh thei ti loin a um cang. A innchungkhar hna nih zeiti in an hramh hmanh ah a dam deuh lo caah an lung a rawk ngaingai. Pathian lawng kha zumhnak he an i bochan cang. A hnu bik ah Missa an halpiak i a zawmi a pa cu biakinn ah an kalpi. Missa a dih in innlei ah an kirpi lioah khan a zawtnak vialte cu a tlau dih i damnak a hmuh ṭhan. Hiti in siibawi hna i an sibawi ngan Bawi Jesuh thisa kha kan Pathian sinah pekchanhmi nakin a sang a sunglawi deuhmi a um hnga maw? Pa Pathian nih Fapa Jesuh raithawinak kha hmaipanh tein a cohlan i a fale hna duhnak kha zeitik hmanh ah a kan al bal lai lo ti kha fek tein zum cang u sih. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin relmi Pi Za Tlem, Sayamah Za Tlem cu Thantlang peng Leitak khua ah Sayaci Hre Mang le Pi Ngun Ṭial nih 1968 February ni 12 ah an hrin. A phun cu Hlawnceu a si. Chuahpi unau pahra hna lakah a panganak a si. 1974 kum in Leitak acozah tangniam sianginn ah ca a cawng i tangli a awn hnu ah 1979 kum in 1982 kum tiang Leitak Affiliated Middle School ah tang sarih tiang a cawng. Mah sianginn cun tang sarih cu a awn hnu ah 1982 kum in 1984 kum tiang Thantlang Athakati sianginn ah tangkua tiang a cawng ṭhan. Mah hnu cun Hakha Athakati ah cacawn cu a peh ṭhan i 1986 kum ah acozah tanghra caminpuai cu a awng. Tanghra a awn hnu ah Mandalay University ah cacawn cu a peh ṭhan i 1992 kum ah BA History a awng. 1993 kum ah Leitak i Tangniam sianginn ah PAT rian in ca a chim. 1999 kum ah JAT in Thantlang ah an ṭhial. 2001 kum ah Hakha Athakati ah an ṭhial ṭhan. 2006 kum ah Thantlang Athakati ah an ṭhial i 1997 kum ah Phonci Central Political University ah training a kai. 2001 kum ah Mandalay Teacher Training College ah JAT training a rak kai. Amah cu Chin National Party CNP nih Member of Parliament MP caah an sawm bantukin 2010 kum August ni 24 ni in a rian cun a chuak i Pyituh Hluttaw thimnak ah Thantlang peng in MP ah CNP cun aa cuh ve. 2010 kum November ni 7 ni thawhṭhan ni ah i thimnak cu khuakip ah tuah cio cu a si i mee thlatu dihlak ah 20,486 an si. Amah he aa zuammi candidate hna cu Pu Ngun Hram le Sayaci H. Lian Ṭial an si. Myon Communition nih vote cu an hun rel tikah amah nih cun vote 20,486 chungah vote 12,075 a hmuh i vote 400 hrawng in a rak tei hna. Zakhat ah 58 a hmuh. Amah cu mee a tam deuh caah Thantlang myo cun Pyituh Hluttaw Kuzale ah a chuak i MP ah a cang. Cu hnu ah ram pumpi nu hna le ngakchia runvennak chungtel Tiwin zong a si. Women's Affairs Committee meeting zong ah a kai lengmang i nu nih covo a ngeih ding, ngakṭah le pumtlamtling lo hna zong zohkhenhnak kong ah a bik in a chimphuan. Miphun runvennak Myosong upare kong zong ah voi tampi chimphuannak a ngei. Amah cu Chin nu hna lakah MP a chuak hmasa bik a si. Chinram chungah 1948 kum in 2010 kum chungah MP i thimnak ah Chin nu hna lakah amah lawng hi MP a hmu sabikmi le kan miphun caah mithmai a kan ngeihtertu pakhat a si. Jehovah cu nunnem le lungsaumi a si. Zeizong te zungzal zohkhenhtu a si. Van thar vawlei thar run kan serpiak ah nunnak thlarau in luatnak kan pe ko. Mei alh bang kan ruahchannak cu a al. Kan hla aw cu Bawipa sin phan seh. Zungzal in a nungmi Bawipa sinah zumhnak in kan nunnak ap u sih. Nan mit nan ngang law Bawipa kawl u. Bawipa cu zungzal kan sinah um ko. Mi vialte aa tlantu Fapa Pathian, zungzal nunnak lam cu Bawipa lawng a si. Mei alh bang kan ruahchannak cu kan hla aw cu Bawipa sin phan seh. Zungzal in a nungmi Bawipa sinah zumhnak in kan nunnak ap u sih. Caan kan ngeimi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.